Suatu hari di hutan ceria yang damai dan tenang, Uli si ulat kecil sedang tertawa-tawa sendiri. Lalu si kucing bertanya, "Uli, kenapa kamu tertawa sendirian?" Lula si burung pipit terbang turun dari pohon dengan ikut mendengarkan. Uli menjawab, "Aku punya ide. Kita lomba suara paling aneh." Lomba dimulai. Uli mengunyah daun dengan suara yang lucu. Talu tak mau kalah. Dia mengeluarkan suara lucu dan unik. Begitu pula dengan Lula si burung pipit. Mereka bertiga mengeluarkan suara lucu dan aneh sambil tertawa bersama. Uli semakin bersemangat bersuara lucu sambil berjoget. Persahabatan itu seru kalau bisa bermain dan tertawa bersama.